par la, pas par la. Sertenn lapolis Moris, mo presize, sertenn lapolis Moris, parski laplipar bann polisie dan sa pei la, zot travay bien dir, dan bann kondision tre, tre difisil. Me malerezman, sertenn lapolis, zot panse zot bann gangsters e zot azir kouma bann gangsters dan zot stasion. Mo pe demann le komiser de polis, le pli vit posib, ziska zordi, mo pe donn li letan ziska zordi tanto, li fer enn desizion limem pou li sispann tou sa bann polisie, tou sa bann CID de Curepipe ki involv dan sa opresion, dan sa tortir e dan sa kalite masinasion ki zot fer kont nou koleg avoka Anoup Goodary. Anoup Goodary ti pe zis fer so travay. Mo pe donn enn iltimatom komiser de polis. Ziska tanto, li bizin pran so desizion pou li sispann bann oppressors, bann torturers. E si li pa fer li, nou pou konsider pran enn aksion pa kont Leta, nou pou konsider pran enn aksion personel kont le komiser de polis limem. E an se ki sazi aplikasion dan lakour zordi, nou finn demann ki sa prohibition order, savedir ki lakize ki finn provizwarman charge, ki li pa vwayaze, sa nou finn obzekte pou ena enn argiman lor la le 2 fevriye. Pou ena osi, nou finn obzekte osi ki sa provisional charge la bizin reye, e lor la osi pou ena enn argiman, e pou ena enn bail hearing, lor la osi pou ena enn argiman le 2 fevriye. Enn seksion de lapolis pe zet le blam sir tout lapopilasion, e sa bizin arete. Mo zwenn mo bann kamarad avoka pou demann lasispansion imediat de bann polisie inplike dan lafer. Atas li ant lasenn, zet delo lor li, waterboarding. Kot linn fer operasion, dir li pou tir sa vis la pou donn li dan so lame, met tors elektrik avek li. Kot sa trouve? Lapolis inn ariv ler pou reget so bann standing orders. Inn ariv ler pou remet an kestion laformasion de lapolis. Enn zafer mo ti anvi dir le Human Rights Commission. Yer, mo finn sorti kont Human Rights Commission, parski zot ti paret, koumadir Human Rights Commission inn bwar ouswa inn droge, pe dormi, koumadir pa pe konn nanye ki pe arive dan pei, malgre ki tou dimoun pe konserne par seki pe arive. Be zordi mo finn tann dir ki Human Rights Commission finn tardivman ouver enn lanket. Me mo pa ankor trouv okenn ofisie Human Rights ki finn al kordonn sa crime scene, kouma mo frer Sanjeev Teeluckdharry finn dir taler la. Alor, mwa, mo demann le Premie Minis par interim, e li kominik sa le Premie Minis an Etiopi, ki zot bizin konsider terminn kontra bann dimoun ki alatet de Human Rights Commission e met bann dimoun konpetan dan sa Human Rights Commission la, pou ki li ena so lintegrite dan sa pei la, parski so far, Human Rights Commission finn inefektiv, pa finn fer nanye, nek zot pe asize, zot pe bez kas, e zot pe ponn dizef, e zot pe atann dizef kan pou eklo. Ekout, enn ti mesaz ki mo ena pou enn gran kamarad, enn kamarad ki ena amenn enn gran konba pou sindika ansam ek Hector Tuyau, mo kamarad Jailal Boodjawan. Jailal Boodjawan, gramatin vini e vinn rakonte la nesesite de strip and search. Misie Boodjawan, a plizier repriz, mo'nn finn defann ou. A plizier repriz, nou finn zwe kouk kasiet ar santral CID pou pa aret ou. Me prosenn kou, mo pou les bannla aret ou kan zot bizin aret ou, e mo pou les zot strip and search you dan mem kondision ki'nn strip and search Gayki. Mersi boukou, Jaylal. Right, right.